Khublei chibun ya phi paralok kiwa pait YouTube channel yong nga. Heini por chim ini ki kabu ksiar wa u e khublei i Beh Diklam wa sngewkmen phi waroh yong u snem 2025. Wa TV hapoh ka Raij Jowai da pynkhreh ki niam Beh Diklam lyngba ki ka niam nadooh u Mai Su. Tæ hadooh nadooh myntun 11 tarik hadooh 14 tarik, ku ong ki soo sngi le yaw, u pyndep i ki niam yong ka raij yong ka chnong, kamjooh ki niam yong i yung sem, u pyndep ya ki yung pa, ya ki chnong siang, jar jar ki yung sem, khamtam ne ka sngi 11 tarik. Wa boon ki yung, ki yung blai, ki kmai yung, ki trik ki skum, pyndep ki ya ka siang ka pha, ka chlap ka chliang, neibynta ki sngi srit yong i, yow da lai ka chwa i. Tæ i khublei ya waroh, ymtoh de ki khon ki niamtre, de waroh wa em hajooh chnong, hajooh thaw, hajooh ka raij, hajooh ka muluk, wa im ya sah i, yow yoh i jooh jooh kyrkhu. Lada kiwa em ki e khan i kmai ki jik yong ki leh, yow ye ki phet pha blau wan, yow mih u stiar ryngkar, dap tyllu chiap hapoh yung hapoh sem, yow pynlep step ka yung ka sem. Yow nang ye ki pusai pule ya ka yung ka sem, ye ki dang duwai i siat. Tæ jooh em hi puræ puthi leh, yow nang ye ki beh jai jai puræ puthi, la chnong ka thaw, le cha ka para, cha muluk para, yow prok hi jibin, nep hi jibin, u pynah u thlip suba nang ki u pdiah u pathiang. Khnang yow ye wanrah i nam i burom yong ka yung ka sem, ka kur ka jait, ka raij ka chnong hi waroh kawi. Sa chisien, yow ti, wa dei kyrkhu yong ki blai ki syiem, yow yoh i chet i kheh u pura, yow yoh i u suk u saiñ, heini sla ka daw pyrthai, ryngkat u i ka wa bha, yoh i mlang sahlang la, yow yoh u man ko, ko miet ko bha. Jadi tæ da ni heini por, sa chisien, khublei, Beh Diklam wa sngewkmen ya phi, yong kani ka snem 2025 waroh, yow yoh i chet i kheh, khublei chibun.